Ҫыру та яраймаҫҫӗ, посылка илме те май ҫук. Богданка тата Садовый микрорайонсенче вуннӑмӗш уйӑх ӗнтӗ ҫыхӑну уйрӑмӗ ӗҫлемест. Ҫынсен Ленин проспектӗнчи тӗп почтама ҫӳреме тивет. Хӑҫанччен? Кун пирки сюжетра. Ирина Гаврилова пилӗк ҫул ӗнтӗ Богдан Хмельницкий урамӗнчи вуннӑмӗш ҫыхӑну уйрӑмӗнче тӑрӑшать. Анчах ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ӑна хупнӑ. Ҫавна май ӗҫе халӗ унӑн Ленин проспектӗнчи почтӑна ҫӳреме тивет. Садовыйпа Богданка микрорайонсенче пурӑнакансен те ҫак нуша ҫитнӗ. Ку районта ултӑ ҫул пурӑнатпӑр. Самый килчӗсенех почта кунта пулса. Перевод, укҫасем илме пирӗн яланах эпир кунта ҫӳресе. Халь канцерӗ пысӑк. Центральныйне кайма инҫерех. Кӳршӗн день рождения манпа пӗр ҫултах. Ӑна открытка кирлӗ. Пирӗн ҫук. Кӑшта каян магазинсене таҫта те пур-ха унта, те ҫук-ха. Уҫчӑр пирӗн патра ӑҫта та пулин, Короленкӑра-и, ӑҫта та пулин-и. Кунта килме питӗ инҫе. Текех ват ҫынсем ҫӳрес килмест. Раҫҫей почтинче ҫак йывӑрлӑх пирки пӗлеҫҫӗ. Богданкӑри ҫыхӑну уйрӑмне тӗп почтамт ҫуртне ирӗксӗр куҫарнӑ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пӳлӗм хуҫи тара памалли килӗшӗве тӑсман. Ҫавна май почтӑра ӗҫлекенсен ҫӗнӗ вырӑн шырама тивнӗ. Нумай вӑхӑт Богдан Хмельницкий урамӗнче ҫыхӑну уйрӑмӗ ӗҫлемен. Халӗ ӑна валли тӳрӗм тупнӑ, ӑна юсанӑ, ҫывӑх вӑхӑтра почта уйрӑмне уҫатпӑр. Ҫыхӑну уйрӑмӗ ҫак лавккари пӳлӗмсенчен пӗринче вырнаҫӗ. Унта халӗ кирлӗ хатӗрсем вырнаҫтармалли ҫеҫ юлнӑ. Ӑна ҫывӑх вӑхӑтра уҫма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Валентина Алексеева, Владимир Синдеев.